Hello, welcome to ABC in Zambian languages. Today, you will learn about numbers 1 to 10 in Luvale. Are you ready? 1. Umwe 2. 2 ibali 3. itatu 4. iwana 5. itanu 6. itanu na umwe 7. itanu na ibali 8. itanu na itatu 9. itanu na iwana 10. likumi mlenga ahindukile washi na kukafwa kaka yenyi walunga mulitepa kaka nangula ikalelo ahulishile kaka walunga asehele tuputuke na tusumbi mlenga enyikile umwe kasumbi na kulya chivwale nguna mono watatu tusumbi ndende vangizaneo omu watambukile valabile vyuma vikwavo tuuya vawana jingwava jitanu hamtondo malolwa atanu na limwe kukamwihi na jila vapembe vatanu na vavali mulimba jitemo jitanu kusali azuvo tujila vatanu na vawana mwilu na masepa 10 vanakwasa ngunja. Wo kaka mlenga ambile na kuwahilila ngunalave vyosena. Well done! You just learned about numbers 1 to 10 in Luvale. Let's keep learning together. Don't forget to like this video, share and subscribe to our YouTube channel, ABC in Zambian languages. Goodbye.